los ua YouTube li lawm thiab na yom. Ces kuv pheej ua hauj lwm thiab ces kuv tsis los ua video li lawm na. Hnub no ces kuv rov qab los nyob saum YouTube no dua thiab. Nej leej twg xav caum kuv no ces ho mus caum kuv ntxiv thiab na yom. Ces kuv twb tseg ntev heev los lawm na, kuv twb tsis tau ua video li lawm thiab. Yog hais tias nej leej twg ho xav no yom, kuv ces tsis muaj peev xwm ua lawm thiab na, tsis peev xwm ua YouTube lawm thiab ces ib zaug no ces tsis tso video kiag li lawm thiab na, ntev ntev heev li lawm na tsis tau tso li lawm thiab. Nej cov phooj ywg nej cov caum los nej twb xav tias kuv tsis ua video lawm thiab no na, ces kuv tseem ua mus thiab tiam sis kuv tsis muaj peev xwm ua lawm thiab na yom, ces kuv thiaj tsis ua lawm xwb na. Ces yog tom ntej no seb puas muaj nyiaj, muaj nyiaj mus mam mus đầu tư me ntsis qhov ub qhov no thiab, mam li ua video tau nej sawv daws kom zoo zoo rau nej sawv daws tau saib tau pom thiab yom. Ces kuv kuj tshwm rau hauv TikTok thiab na, es nej twg ho pom mus rau hauv TikTok no ces nej mus nrog kuv koom rau hauv TikTok thiab. Kuv tseem kuv tsis tshwm rau hauv YouTube no los kuv tshwm tom TikTok thiab na. Nej ho mus txhawb nqa kuv tom TikTok thiab na. Kuv tom TikTok no ces muaj sij hawm kuv mam li tso lub npe rau nej sawv daws tau paub na. Ib zaug no ces kuv tau tso thiab tej lub sij hawm rau peb sawv daws tau pom thiab. Yog leej twg nyiam txhawb nqa kuv no ces txhawb nqa kuv mus na yom. Tom ntej no seb kuv puas muaj me ntsis nyiaj, kuv yuav đầu tư me ntsis ub no tej thiab ces kuv thiaj li mam li ua ntxiv na yom. Yog tias leej twg ho nyiam caum kuv qab thiab no ces ho txhob nco qab kuv thiab na, ho pab cev ib sab npab tuaj rau kuv thiab ho pab rub kuv tes thiab na yom. Kuv tsuas los ntsib peb li no thiab xwb na, peb mam sib ntsib dua lwm zaug thiab na yom. Nej mam nyob zoo nej txhua leej txhua tus na.